Comunque zio Peppe, noi hanno fatto 'a scimanata. Io non metto 'nciucio, questa è la lettera, io non vi leggo quello che sta scritto dentro. Sì. Vi faccio vedere soltanto la fotografia. Guardate nu poco, ma non aggio Ecco. capito, ma po' che ne sanno ca mio fratello steva piscianno? Non lo so, zio Peppe, poi non lo so. Sta facenno 'o bisogno cu 'e corne 'ncapa. Sì, non lo so se è Pasquale, Nicola, questo è Ah, Nicola. signor Luigi, signor Luigi della Torre 'o Grieco, signor Luigi della Torre 'o Grieco. Mo io non lo so questa Voi, lettera chi è che l'abbia voi vi scritta. dico una cosa, signor Luigi, vi dico una cosa, guardate, voi, io v'aggio aspettato ccà fuori, m'aggio anticipato buono mezz'ora fore 'a radio, tenenno 'a speranza che m'avevano ditto stammatina che venivano. Io si venivano ccà stammatina, stasera v'appennevo sotto 'o lampione d' 'a luce, mi dovete credere, guardate. Mi dovete credere perché voi non siete un uomo all'altezza 'e offendere la famiglia Sorrentino e scrivere 'e male parole in una lettera, perché voi avete fa approfittato, avete approfittato che io nun saccio scrivere, ma si sapessi scrivere Ma che ve scrivessi 'a lettera, caro, carissimi scurnacchiatoni, facesse vedere io e tu e tutta 'a Torre 'o Grieco. Ma zio Peppe, voi... Disonesto che altro non sei. Zio Peppe, voi però non dovete fare processo all'intenzione. Io processo? No! Io faccio processo, No, ma zio Peppe. Cesso siete voi e isso, 'mbaranza proprio. Zio Peppe. Chisto Luigi d' 'a Torre 'o Grieco, no? Si tu si ca so' 'o nego, chillo dice ca nun è isso. Ma può darsi pure che non sia lui, No, zio Peppe. oh, ma Io non- come facevo, come facevo a sapere 'e fatte d' 'a famiglia mia, come voi m'avete ditto dalla, int' 'a lettera che sta scritta, che No, mio io- fratello così, così, così e così. Voi m'avete spiegato sti cose. Sì, ma io ve l'ho spiegato, Avete però... capito, carissimo Luigi d' 'a Torre 'o Grieco? Mi dispiace, guarda, io 'e parole nun 'e dico, però ti vulesse scrivere una lettera pure io. Te 'a vulesse scrivere, ti voglio ringraziare a te che io sono alfabetico. Vabbè, Sono ma voi- alfabetico, se non comunque- facessi lei che cazzo mi faresti di Comunque, scrivere? zio Peppe, voi dopo me la dettate la lettera, io la, la- voi me la dettate, io la scrivo, dopo, però dopo. Per adesso io voglio dire questo. Può darsi pure che abbiano fatto uno scherzo e non sia stato lui. Non è nessuno scherzo, ma se non è stato isso, chi disse stesso ha detto? Come l'hai detto? Chi disse stesso? Ma scusate, isso che cazzo ne sapevo, ma qua, ma qua se non aveva scritto isso sta lettera, che ne sapevi Ma isso Nicola che aveva teneva arrivato il sta corno. lettera? Ma perché gli ha detto? Chi ha detto che c'era sta lettera qua basso? Ha detto qualcuno di radio? No, non sapevo. E allora isso che cazzo ne sapeva, scusate? Che allora per mettere isso in mezzo sta lettera, è stato isso che ha scritto questa lettera. Chi, chi non danno che fa, ma basta, quello, quello non danno che fa, quello è... Com'è possidente, sta Come? bene, sta bene. Sta bene, quello è possidente, è uno che sta buono a denaro, e dovrebbe a chiedere un bro, cazzo, avete capito sto cristiano? Ma non penso sia Ma io chiedo scusa ai ascoltatori e ai ascoltatrici, guarda, ma mi ci mettete il telefono apposta, sia l'uomo mi ha dato a telefonare e sta da chiarire, c'è un uomo. Si può non è un uomo, allora ci Zio Peppe, però mi raccomando, Ci prima mi vicino. raccomando, se, se a proposito, mi raccomando, però cercate di moderare i Non vi termini. preoccupate, non vi Cercate di fare preoccupate, la persona per primi bene. Primi di Vediamo un po' chi è. Pronto? Thank you.